check, sound check. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Kekatamu la pung pigunaman ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakrona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampon ing bugtung nang Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, Pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Karing sabla, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jarvis Pamintuan, a manuknangan Santo Tomas, Pampanga, at Miss Angeli Laika Limpin, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king October 19, 2024, a maganap king Parish of the Lord's Annunciation, Mexico, Pampanga. Mr. Mart Arcel Landig, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, at Miss Rhea Mamangun, a manuknangan San Nicolas, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king August 24, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Christian Paul and Kihara May Perico, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, K&K Mart, Luz Angeles, Cherry Mercado, Manny Gonzalez, Mr. and Mrs. Leonardo Pacondo, Mr. and Mrs. Teresita Dinoy, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Mark Navarro, Agnes Gallandes, kambe ra reng karelang pamilya. Makanyan mu naman ing special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Gimalin Ferrer, Nila Gopez, Francis Pagku, Mark Christian Navarro, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel nang Lani Tolentino, king birthday da di Cecilia Lung at Rachel Santiago, king quick recovery nang Jess Vico, para king complete healing da ri Dan Concepcion, Esther Pagku Alfonso, at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na i Julieta Maño, Pablo Rivera, Agapito at Asterio Palma king karelang death anniversary. Makanyan mu naman ing 9th year death anniversary nang Marilyn Tiburcio. Makanyan mu naman ing kaladwa ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Aguinaldo, Jose, Lucia, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Ernesto, Arnel, Pablo, Virginia, Rita, Maximo, Jeffrey, Bergonia, Ricardo, Dominga, Florencia, Alejandro, Natalia, Evelyn, Cesar, Nilo, Jose, Filomena, Fortunato, Narcisa, Constancia, Julian Senior, Cayetano, Clarinda, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamu pung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king 19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, damdaman taya ing Ginu, yapag na ing keyang sarili at ngana, Aku ing tinape ning bie. Ing ninumang mangan kanaku, midinan yang sigla at sikanan. Magpakabsi tamu king Ginu kaniting Eukaristia, ban itamu man makaibie tang sikanan at sigla karing aliwa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Magkanta tangan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mu ring bie mi, gawan mung tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumularang libru ding Ari. Kilub ning metung a aldo pamaglakbe, linakad yang papunta king ilang i Elias. Tinuknang ya at linukluk lalam ning tanaman a retama, at pignasan na ing mate ne sana. Nganang menalangin, O Ginu, magkasya na, kuanan mu na ing bie ku, e ku migit karing pipumpunan ku. Kaybat na nita, migkera ya at mipatudtud. Kabud-abud ating anghel a tinagkil keya at ngana, Migising na ka at mangan. Inyang linawe ya, ikit ne king kabuntukan na ing metung a tinape, melutu karing babo ning mapaling batu at metung a bangang danum. Mengan ya at minum, at kaybat mipatudtud yang pasibayu. Pasibayu yang dinatang ing anghel ning Ginu, tigkil ne at ngana, Elias, mibangun na ka at mangan, uling makaba pa ing lakaran mu. Mibangun ya, mengan at minum. Uli niti, mibawi ing sikanan na, ban makalakad ya kilub ning 40 aldo papunta king bunduk ning Horeb, ing sagradung bunduk. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang katakutan ku, linigtas na ku. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Ing anghel ning Ginu, babante no retang makitakut at gagalang keya. Pilasan yu at subukan ing keyang kayapan. Tumula ya ing taung keya magsantungan. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E sa pangkalungkutan ing Banal a Espiritu ning Dios, uling ya ing minye tatak kekayu, at ya ing katibayan ning kekayung pangayatbus, potang datang ne ing aldo mituldu. Ilako yu na ing nanumang mapait king lub yu, mua, kasbu, tuknang na kayung magsalitang magaspang, maglibak, at mipapasyag marawak. Nune, maging maganaka ko sana at mapaglimus king metung at metung, at mipamamatawad kayu, Antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios, kapamilatan nang Kristo. Anti na ning anak na kayung pakamalan ning Dios, tularan ye. Mibie-bie kayung mitmung lugud, antimo i Kristo, uli na ning kaluguran na katamu, dinau na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mibubulungan la ring Judio, uling sinabi na, "Aku ing tinape a tinipa ibat banua." Sinabi ra, "Aliwa iti i Jesus a anak nang Jose? Balu ta i tata na at ima na. Makananu nang asabing tinipa yang ibat banua?" Mekibat ya i Jesus, "E na kayu mibubulungan. Alang makalapit kanaku, subali mu nung ilapit ne ning Ibpang mitubud kanaku, at pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat karing libru da ring propeta, at ding sablang tau turuanan na la ning Dios. Ding sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa, lumapit la kanaku. Iti ya mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Ita mung ibat king Dios, ya ing bukud menakit king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala atin yang bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan yu, makanyan man, mengamate la. Dapot iti ing tinape a ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, e ya mate. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku, yang tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Nanding abak pu, mikakaintindi kami. Bakit ngayu? Uling halus kahenerasyun ku la reng sinimba, ampong mas migit kanaku. Ngeni pu dakal na ku akakit anak. Ngeni pu, deni, e ra ne siguru disnan ini. Pero reng kaedad ku, kahenerasyun at migit kaku, kilala ye pu i Papay. Ne? Kilala ya. E na ku mu magmangmangan kiyan, matua ku pa kaku kanyan, piling-piling kayu. I Papay pu at ne kasikat a kasikat to a point na ing cartoons, e wari cartoons e yan. Ing cartoons, in-identify da ne as Papay. Balamu menalbe kung Papay ngana, actually, menalbe yang cartoons. I Papay pu at ne king kasikat, balikan tayang bagya. I Papay patpatin ya, ne payat. Kaybat kalpa ya, ne kayna, ne pu. At kaybat, ro Dios ku, Sailor Man ya kanu ngana. Atin yang kalaban, ya pin i, o, balu ye, len yu na, i Brutus. I Brutus naman kabaligtaran. Ay, Dios ku, dagul a tau, burusku ya pa. At ne king kayabang, ne king karagul a kaladua, anya pin lawen me, ay talagang ala ya pung panama i Papay. Potang panumbukan na ne, potang pabugbugan na ne, ngana nang isabit ne keng matas, ngana nang ibalabag ne, ne pu, makanyan ya rugu i Papay. Atin la kasing pipapatenden itang babai, nino? O, balu ye, len yu na, i Olive, ne pu. I Olive, ana ne man sura o pipapatende. Pero, pipapatende. Nya pin, potang mumuna, akwa ne mung Brutus. At kaybat panumbukan ne i Papay, panyable ne, ne pu, at pamalabag ne. Pero, potang i Papay, tikwanan ne itang lata, tsaka na ne pu apangan ing, o, balu ye, len mu na, spinach, ay bigla ya pung sikan, bigla ya pung maging masigla. Ala neng panama i Brutus, anggang dagul-dagul ya katawan, ya naman ing pamugbugan na, ya naman pu ing balabag na, ya naman pu ing sable na kareng babo-babo. Bakit? Kasi mengan yang spinach. Itang pengan na, minye sikanan kaya, minye sigla kaya. Akalusa reng anak makamulala la. O, para kekayu naman. Lokal ta naman. Local superhero. Kilala ye pu i Darna? Kilala mi ya. I Darna, ne pu, ing kekatamung local female superhero. I Darna, Narda ya. Pero ing kutang, kapilan ya maging Darna i Narda? E wari pu, atin yang famous line i Darna, nang sabian na, "Ding ang," o, bato, ngana. Tsaka re bie kaya, kanane, tsaka na sabian, "Darna." Ne? Bigla ya pung maging superhero. Slang ya pu, Darna. E ya pu, "Darna!" Ngara kasi reng aliwa, ne? O, Darna, ngana. Lawen me, uli na nitang sinubu na, mikasikanan ya naman. Uli ning sinubu na, mikasigla ya. Agyang pang ninu pang kalaban na, agyu na. Agyang ninu pang kayarap na, agyang lalaki na pang mangaragul a katawan, agyu na. Agyang pang from the outer space ya pa, agyu ne. Bakit? Ang bato. Sinubu na ne. Kaluguran kung kapatad, antimo kanini wari ing kekatamung pisabian ngeni, ing pamangan a mamie sikanan, ing pamangan a mamie balibayung sigla kekatamu. Dimdam taya pu yan keng mumunang pamamasa, i Elias, Elijah. Ala na, suku ne, mangayna ne, at king disyertu na sinabi na king Ginu, "Ginu, kuanan mu ne ing bie ku." Ala ing kwenta, palak lang migit ding pipumpunan ku kesa kanaku, ngana. Anya pin, daraun ku ne ing bie ku keka. Pero, ing Apung Ginu, dintang ya ing anghel, ginising ne, Elias, mangan ka. At mengan ya. Kaybat mipatudtud ne naman kanu. King kaduang pamikatagun, ginising na ne naman ning anghel, Elias, mangan ka. At kaybat nang mengan, nganang sinabi ning anghel kaya, ume na ka, maglayag na ka, ngana. At tutu pin, 40 aldo at 40 bengi miglakad ya at miras ya king kabundukan ning Horeb, ing bunduk na ning Ginu. Lawen me ing ala nang kalaban-laban, lawen me ing ala nang kuenta, bisa neng mate, pero uling pepakane ning Apung Ginu, mikasikanan ya, mikasigla ya pasibayu. At ini ing sasabian na ning Ginu keng ebanghelyo, aku ing tinape ning bie, ngana. Ing mangan kanaku, mikasigla ya, mikalakas ya, ngana. Siguru sabian yu kanaku, Among, i Papa ita e, i Darna, o itamu. Ay, atin tamu pung pamakinabang. Pinandit, pakabsian na kata ning Ginu king Eukaristia. O yan ing kekatamung tanggapan. Ong dinan naman king aldo-aldo tang bie, wari, atin pung ausan dang energy drink. Lipovitan keeps you going, ngana. Red Bull, ay, mangaspak ka ning e gana-gana, dinan batu ya pang mabie. Bakit? O kasi sikan ka kanu. Sting, balamu kanu, kabayu kang at kabilis king kekang pamamulai, ne pu. Napun anyang papunta ku keni king Summerfields, atin ku pung ikit a delivery van na ning Gardenia. Balu ye pu ing tagline na ning Gardenia ngeni? Uy. Balu ya. Ali, ngana pung sinabi, siglakas. Siglakas, ngana. Balamu sabian na, sumengan kang Gardenia, midinan kang sigla. Sumengan kang Gardenia, midinan kang lakas, ngana. Siglakas, ngana. Palage ku ya naman sabian na ning Ginu kekatamu ngeni. Potang migpakabsi ka, sigla ampong lakas ing tanggapan mu kareng mialiwang hamun na ning bie. It will keep you moving. It will keep you going. E ka sumuku. I Elias, pepakane ning Apung Ginu ibat banua, uling daralan ne ning anghel. Pero ngeni, ya mismu ing ibat banua, ing Anak ning Dios, at sasabian nang aku ing tinape ning bie. Ya mismu yapag na ing sarili na kekatamu, ban maging sikanan tamu, ban maging lakas tamu. Anya pin o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, kilalanan tala ring kakanan tamu. Kasi not all of them will give us strength. E naman e gana-gana mamie sigla ampong sikanan keka. Atin pu kanung ausan dang junk food, ne? By the term itself, junk, basura. Nya pin pu yan, e man tune makakabsi. Ali mu ita, magdulut ya pang sakit keka. O atin kang UTI. Uli da reng junk food, ne pu. O bat melala ing kekang sakit, pasibayu, uli da reng junk food, toxin yan e. Nya pin kening kaduang pamamasa, sasabian no kekatamu ning San Pablo, nanu la deng junk food. Nanu la kanu, ngana, ilako yu na ing nanumang mapait king lub yu, junk food. Mua, kasbu, tuknang na kang magsalitang magaspang, ngana, maglibak at mipapasyag marawak, o ren deng junk food. Nanu ya kanu ing tutung pamangan a manibat kang Jesus? Maging maganaka ko sana, ngana, mapaglunus king metung at metung, mipapamatawad kayu antimo ing pamamatawad ne kekayu ning Dios king kapamilatan nang Kristo. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamu. Deng kayanakan balu reni, negative vibes, junk food yan, ne? Pero sung positive vibes, o yan ing tune pamangan a makakabsi. Ba taya pung lakwas a intindian. Ini pu, lalu na rin keng social media, kenya mu naman paring mataba, ne pu. Atsu kekayu nung panwalan yu o ali. Pero, ngening kasalukuyan, itamung Pinoy, anak a tayabang. Ana kata kapagmaragul, lalu na keng Olympics. Atin tang golden boy. Ninu pu kasi? Balu taya ngan, ne pu, i Carlos Yulo. Diyos ku, te ku pu sasawang alben kitang migbala-balandra yang makanyan. Akung malilyu kaya, pero anyang linanding ya, juk! Mengasyas ya, te ne pu ginalo, ne pu. Anya perfect ya. Diyos ku, nga kagaling ning anak a ini, ngaku. At dakal la ring mamanga kaya. Nya reng aliwa, pemandinan de rugung incentive. Ay, Diyos ku, kakwalta na, nakauli na. Pero migit kanta, itang inspirasyun a darala na, itang pride a darala na deng gymnast mikabie la ngeni, ne pu, keta king Rizal Coliseum, at nongan king katas panlalawe at midinan lang, balamu me-empower la, mengasikanan la, at ya meging inspirasyun ya kekatamu. Ita pu, good vibes, ale? Pamangan a makatabang pusu at makasigla kekatamu. Yang Pinoy ka, atin kang pagmaragul, ngatamu. Angga tamu mu karin. Ini para kaku ya ini, ne. Angga ta na karin. E mu ne pakikialaman ing dana. Ne? E mu ne pakikialaman ing girlfriend na. Ustu na itang onor at prestihiyung binye na kekatamu. Kasi kening ebanghelyu makanyan ya naman, e. Mibubulungan la kanu reng Hudio, nang sabian da, "Aliwa iti ing anak nang Jesus. Aliwa iti Jesus, ing anak nang Jose. E wari ima na, pu i tata na, kayabe ta la keni." Nang sinabi ning Ginu, "Tuknang na kong mibubulungan, aku ing tinape ning bie." That is enough, ne pu. Nya itamu kutnan taya ing sarili tamu. After receiving Jesus in the Holy Communion, ya pung ing Ginu in communion with us, we in communion with Jesus. He becomes part of us, ne pu. Nya sana itamu man ing pengan tamu, dalan taya. Magdala tamu mu namang sigla at sikanan kareng aliwa. Nya alimbawa, king eskwela, king opisina, king kekatamu pung siping-siping bale, sung daratang na ka ngara, "Ay, o ya na, nanu kaya ing darala na? O ya na, masaya ta na kanyan, masaya yang kayabe yan," ngara. "O ya na, atin yang baya pabalita yan." Excited la ngan keng panyatang mu. Pero nung daratang ka pa, atsu ka pa ketang marayu, nang sabian da, "O ya na naman. Nanu na naman kaya ing darala na niyan?" Sung makanyan lang magsalita, bandang tauli, kakaina la, kakaina la, madi-discourage la instead of ma-encourage la, ne pu. O yan ing amanwa na, what do you bring as food of life? Nanung darala mu? Junk food or real food? That when they see you, na potang akakit da ka, anti re mung akakit ing Apung Ginu. At kakabsi la king sikanan, king sigla a darala mu karela. Sana itamu ngan a tinanggap king tinape ning bie, magdala tamu mu namang bie karing aliwa. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus para karing sablang agkatan nang talakad at sumulung king karelang pamaglakbe. Nyang atangan pung sumabi, Ginu ning bie, Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing magdulap keka king karelang kabengyan, ibie me ing tinape ning kasalpantayanan, nung ali ing dalan ning katutuan, maging binayang makaba para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie lalam ning kaligaligan, ibie me ing tinape ning kapanaligan, nung ali ing dalan ning katimawan, maging binayang mabayat para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie king pamikasala, ibie me ing tinape ning kapanisian, nung ali ing dalan ning kapatawaran, maging binayang maralumdum para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing mabibie king pamisalagsagan, ibie me ing tinape ning pamikasundu, nung ali ing dalan ning kapayapan, maging binayang marayu para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing mabibie magdili-dili, para mu king karelang sarili, ibie me ing tinape ning pamikadamayan, nung ali ing dalan ning painturu king lugud binayang malungkut para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tinape ning bie, paintulut mung ding mamangan keka maging tinape no man para karing aliwa. Ing makalakad kami karing bakas mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ginu, panwanan mu la rening anak mung linapit keka, ban idaun ing karelang sarili king kapamilatan ning tinape at alak. Pagkalam mu sa ing kayadwanan, panalangin at kapagnasan da kaniting misa, dening midadaun para karing kapatad ming mangailangan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung darala mi, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang Iglesia at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Dalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na king kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapadimala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at mengindalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu saguli para karing kayausan. King pung daratang a Huwebes, August 15, pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangadala na banua ning Birhen Maria. At uli na pu niti, mika atin tamung Triduum Mass na magumpisa keng Lunes, August 12, balang alas 7 ning abak. O reni pu ring makatuki dang tuntunan. August 12, Monday, Operors El Shaddai, SOC, CFC. August 13, Tuesday, Operors, Catechists, Greeters and Collectors at LOC. August 14, Wednesday, Operors, AOP at EMDC. At king August 15, Thursday, ing mismu pung feast day, 7 a.m. ya pu ing Holy Mass at ding Operors, LOM 1, LOM 2, LCG, at CWL. Kadwa pung kapanyausan, ing kekatamu pung Bitbit Lingap. Mamie tamu pung ayuda keng birthday na ning Indung Birhen keng September 8. Goods pu sanang apamie ing aduan mi kekayu. Para pu atipun tamu ing goods a pamie, mag-suggest kami pung malyari tamung bitbitan potang simba tamu. Keng pung August 18, de lata, tipunan tala pu keng Parish Hall deng lamak at pamie tala pu keng September 8, magumpisang 10 a.m. Deng pung coordinators kareng pastulan at chapels, ila pung maglista kareng mangailangan tamung dinan kareng karelang barangay at chapels. Ita mu pu at dakal a salamat. So, ayan. Paki-take note taya pu itang misa na ning Assumption on Thursday. Ita pung misang Wednesday, dati pu gatpanapun la ren. Baka nita pu tuloy-tuloy niyang abak ing misa starting tomorrow, first day na ning Triduum Mass, 7 o'clock no ngan pa. So from Monday, tomorrow, until Thursday, abak la ngan pu deng misa, alas 7. Pero karas na nitang Biyernes, mibalik no pu keta regular schedule gatpanapun. Pero ing Miyerkules a yan, abak ya pu ing misa, alas 7. Pasalamat ku mu pu kareng bitbit yu, o reni pu, at mipabanalan la kapamilatan na niting banal a misa. Dakal pung dakal a salamat king lingap yu, binitbit yu pu rening abias a reti. Anti pu ing abanggit ning commentator, keng pung tutuking Domingo, de lata. Ne? E purus lata, no ne? De lata. De lata pu sana ing kekatamung dalan at paki-consider ta pu sanang e ra rugusan e kakanan nung agyu taya ring ipagkalub karela, ne pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Enjoy the rest of the weekend.